Гьуьрметлу аялар, гьуьрметлу муаллимар, гьуьрметлу чи диде-бубаяр. Квез малум, чаз виридаз малум тирвал, цӀинин йис чи республикада 2024 лагьай йис малумарнава чӀехи шаир, чи ватанэгьли, Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан йис тирди. Им алакъалу я гьадан дидедиз хайидалай кьулухъ 145 йис хьунихъ галаз, йис тамам хьунихъ галаз. Ва гьадаз килигна республикада, чи районда, чи хуьруьн поселениеди авай школайра, хуьруьн поселениеди чпи кьабулна гьахьтин план, гьа пландал асаслу хьана чна тухузва ихьтин мярекатар гьадан творчестводиз, гьадан уьмуьрдиз бахшнава. Къе чи Агъа СтӀал Къазмайрин школада авазва гьахьтин мярекат, тешкилнавайбур сифтегьан классрин муаллимар, аялар, диде-бубаяр ва гьабуру къе къалурда СтӀал Сулейманан уьмуьрдикай жуьреба-жуьре ихьтин гьар жуьре сценаяр ва рахунар. Гьадахъ галаз сад хьиз заз лугьуз кӀанзава, им йис тайинарун ахьтин кӀвалах я хьи, чаз чизвайвал, СтӀал Сулеймана вичин уьмуьрда еке гел тунва ва жезмай поколениейриз виш йисаралди, агъзур йисаралди гьадан гафар, гьадан ихтилатар, гьадан уьмуьрдин рехъ чешне яз жезва. Лугьун лазим я хьи, СтӀал Сулейман неинки са чӀехи шаир, гьакӀ гьам еке гьукуматдин деятель, гьакӀ гьам вири халкь, гьукумат патал вичи уьмуьрда еке кӀвалахар кьилиз акъуднавай кас яз чаз чизва. Чна, чун мажбур я гьадан чи шииратдин рехъ, уьмуьрдин рехъ чи къвезмай поколениейрал, къвезмай несилрал гьамишалугъ дуьз яз, гьахъ яз агакьарун. Аквазва гьадан шииратдин рекьяй чаз гьикьван ихьтин насигьатар, гьикьван ихьтин чӀехи жезвай инсандиз гузвай тербия, ва и гьадалайни еке кӀвалах, гьадан шииратдай чаз аквазва чи хайи лезги чӀал гьикьван девлетлу ятӀа. Гьадавай, гьа шиирра авай гафар чи лезги чӀалан дибда, чи вири Дагъустандин шииратда гьатнавай гафар яз. Чун девлетлу жезва гьа шииррал ва СтӀал Сулейманан ихтилатрал, чна гьабур гьар юкъуз, гьар ихьтин, неинки са ихьтин юбилеяр хьайи вахтунда, гьамишалугъ ишлемишайла. СтӀал Сулейман вуч гьихьтин уьмуьрдин рехъ къалурна чаз виридаз малум я, за гила тикрардач, гьабур чаз гьамиша лугьун ийизвайди я, чун гьабур тикрарунал я галатни жезвач. Лугьуз кӀанзава заз яргъал тевегьна ихтилат, СтӀал Сулейманан вичин сифте шиир, 1900 лагьай йисуз, «Билбил» лугьудай мани, гьада тешкилнава, теснифнава, чизва квез вани пуд булахар алай чкадал ацукьна гьа тарцик, теснифнавай шиир я. Гьадалай гуьгъуьна СтӀал Сулеймана вичин шиирар бахшна гьукуматдиз, халкьдиз, чӀехи пай халкьдиз, халкьдин уьмуьрдиз ва 1934 лагьай йисуз гьадан сифтегьан хкягъай эсерар лугьудай ктаб акъатна Дагъустандин издательствода, акъудна гьа ктаб. СтӀал Сулейманан уьмуьр гьихьтин четинди ятӀани, ада вичи къвезмай несилриз регьят хьун патал, къалурун патал дуьз рехъ еке зегьмет чӀугунвай кас я. Чна гьадал дамахни ийизва, гьада гьукуматди, чи халкьди гьадаз еке къиметни ганва. Лугьун лазим я, мад сеферда цӀинин йис неинки са СтӀал Сулейманан 145 йис хьуниз, гьакӀ и чи райондин 95 йис тамам жезвай йисни я. Ва чи райондиз СтӀал Сулейманан, чӀехи шаир СтӀал Сулейманан тӀвар гуни гана 50 йисни тамам жезва. Квез чизва, мад гьахьтин район Дагъустанда авач шаирдин тӀварунихъ галай. Са чи район я СтӀал Сулейманан, вучиз лагьайтӀа гьам гьахьтин хас касни я, чна гьадан тӀварцӀел, гьадан чи райондал, чи адал хуьрерал, гьа тӀварар алаз, гимийрал, гьуьлерал алаз чна дамахни ийизва, чна гьамиша гьа кӀвалах машгьур авун кӀанзава чи халкьдиз, чи къвезвай несилдиз. 1936 лагьай йисуз СтӀал Сулейманакай хьана Дагъустандин писателрин правленидин председатель, са тӀимил вахт ама, гьайиф хьи, гьам рагьметдиз ахпа 37 лагьай йисан сентябрдиз гьам къалурна, гьа тӀвар къалурнава, СтӀал Сулейманан тӀвар къалурнава, кандидат яз в депутаты Верховного Совета СССР. Ну, са тӀимил вахтунда, гьайиф хьи, СтӀал Сулейман рагьметдиз фена ва къе чи хуьре, чи Агъа СтӀалрин хуьре гьадаз музей ава, кӀвал-музей. Гьа музейда чи вири уьмуьрдикай, гьадан яшамиш хьайи рекьикай, шииратдин рекьикай чаз баянар гудай чи экскурсоводарни ава гьана. Мумкинвал хьайи вахтунда гъвечӀи аялар акьван фенвач, чӀехи аялар фенватӀани, чна яваш-яваш чи аялар ингье куь гьа музейдизни тухуда, гьанал чкадални чун таниш жеда. Чна къел кьулухъни ихьтин мярекатар тухуда, вучиз лагьайтӀа адан, СтӀал Сулейманан шииррикай рахана, гьадан уьмуьрдин рекьикай рахана, са ихьтин галат хьун, я тахьайтӀа гугьулвал хьун жедай кас туш. Вучиз лагьайтӀа гьадан уьмуьр гьахьтин зирек, туьквем ихьтин хъсан рехъ къалурнавай уьмуьр. За чиз и аялрини гьа кӀвалах гьиссда ва чна гьа кӀвалах давамарда. Квез агалкьунар хьурай, хъсан ихьтин куь кӀвалера, куь диде-бубайриз, гьамиша куь СтӀал Сулейманан шиир мецел алаз, гьадан ихтилатар чизваз акурай, чна квелди дамахзава. Чна исятда куь агалкьунриз, куь алакьунриз килигда, гьадаз къиметни гуда. Сагърай, чухсагъул. Агъа СтӀал Къазмайрин юкьван школадин сад лагьай А классдин ученикар. СтӀал Сулейман, шиир «Лавгъа самовар». Ша жемир тӀун вун чаз мукьва, къванцелай яргъа самовар. Тумир тун чи арада къал, пис нек, гъавгъа самовар. Пата ша вич хьайила зурба, эцигна киледал турба. Фагьумда на кӀвални уба, бугъ акъваз къава самовар. Им са деб гьатнава чина, михьи я цаз, тас чина, атайла мугьмандин чина, уьзягъвал я самовар. Чай чиди цаз нубат-нубат, ягъизна цӀикьвед макьамат, гьар са гьава, гьар са бубат, межлисдин агъа самовар. Жергеда ваз истикӀанар, жунгавди гъиз ийиз ванар, ава кьван вахъ азепунар, гум ажда цава самовар. Даим къвазна и къарасу, гьич ви рикӀел къведач хьи, ширин чайдихъ галазна су, чандиз яд ава самовар. Папав чай хьайила багьа тир, мягьледизни чкӀиз атир, кесибариз чирун къадир тушмир вет, рава самовар. Гьи касдиз хьайитӀа девлет, гьадаз вуна ийиз гьуьрмет, кесибариз тийиз регъбет, жеда вун лавгъа самовар. Эхтигайла ахшам-сегьер, ялгъуз къунукь я вун зегьер, Сулейманаз чида тегьер, фагьум кван жуван самовар. Агъа СтӀал Къазмайрин Абасован тӀварунихъ галай юкьван школадин сад лагьай Б классдин ученица Аливердиева Камила. СтӀал Сулейман, «Билбил». Акьахна са кьакьан тарциз, бегьер гудай ичин билбил. Вуч чӀал ава гьа ви ванциз, гьарягъиз я кӀвачин билбил. Мягькем кьуна вуна идар, тамам ян бес амай шартӀар, сайимишди чи жемятар, хупӀ кӀевида вичин билбил. Гьич чӀал авач ви гьалериз, дамахзава на элериз, аквадач вун вилериз, вяде тиртӀа хъуьтӀуьн билбил. Заз чир жеда вун яд акъучагъ, зун акурла жемир къачагъ, цӀигьикӀ тир ви дуланара, тутух яни ваз гишин билбил. ЦӀинин кьуьдни хьана пайгар, дегиш хьанач мад ви рангар, гила хибни хьана азгар, йикъар фена чишин билбил. Жагъура ваз чка секин, ша жемир вун акьван эркин, заз акур туш вун кьван йигин, граммофон, машин билбил. Хьана акъвазмир вун икӀ тахсир, пашман жедай кар я эхир, кьве-кьвед хьана гьар са ничхир, къайгъудик вач чпин билбил. ГьакӀ нубатсуз ийимир къал, гатфар къведа сад пад йикъал, Сулейманан ша вун кьал, са кӀус ваз тамашин билбил. Кьвед лагьай класс. Шиир. Са къаридинни къужадин чӀаргъи. КӀелзавайди Алисултанова Мехри. Са къариди авур чӀаргъи кас галачиз тӀуьн хьана кьван. Ада вичин ният якъин садазни тагун хьана кьван. Адаз мадни хизан авай, а йифиз гьар масан авай, гъуьл бейхабар ксан авай, ахварай аватун хьана кьван. Хъел кваз къарагънай и къужа, адан крар гьатна гужа. Къарид гъиле гьатна маса, яшлу итим гатун хьана кьван. Яшлу итим, акьул-кими, якни гъуьргъуь хьана жими, къарид ният вичиз ими, якъин агатун хьана кьван. Заз куьз тунач лугьуз хапӀа, шехьиз кесиб кьуьзуь буба, гъуд вегьейла кьамуз папа, къецихъди катун хьана кьван. ЧӀарар расу, сара кьери, жеда тек-тек ахьтин къари, гьарай-эвер ийиз вири, мягьлеяр кӀватӀун хьана кьван. Кесиб къужа, куьгьне фяле, гьатна залум къарид гъиле, эхир абур турди кьиле, гьунар-илимди хьана кьван. Сулейман, акъуд ви дафтар, гьана кхьихь на гьа кафтӀар. Заз кичӀе я а папан тӀвар, лугьуз лап четин хьана кьван. Кьвед лагьай класс. Шиир. Са къаридинни къужадин чӀаргъи. КӀелзавайди Рахманова Асият. Са къариди авур чӀаргъи кас галачиз чӀуьн хьана кьван. Адан вичин ният якъин садазни тагун хьана кьван. Адаз мадни хизан авай, а йифиз гьар масан авай, гъуьл бейхабар ксан авай, ахварай аватун хьана кьван. Хъел кваз къарагънай и къужа, адан крар гьатна гужа. Къарид гъиле гьатна маса, яшлу итим гатун хьана кьван. Яшлу итим, акьул-кими, якни гъуьргъуь хьана жими, къарид ният вичиз ими, якъин агатун хьана кьван. Заз куьз тунач лугьуз хапӀа, шехьиз кесиб кьуьзуь буба, гъуд вегьейла кьамуз папа, къецихъди катун хьана кьван. ЧӀарар расу, сарар кьери, жеда тек-тек ахьтин къари, гьарай-эвер ийиз вири, мягьлеяр кӀватӀун хьана кьван. Кесиб къужа, куьгьне фяле, гьатна залум къарид гъиле. Эхир абур турди кьиле, гьунар-илимди хьана кьван. Сулейман, акъуд ви дафтар, гьана кхьихь на гьа кафтӀар. Заз кичӀе я а папан тӀвар, лугьуз лап четин хьана кьван. Шахламазова Сефира, кьвед лагьай классдин ученица. СтӀал Сулейман. Нубатсуз рахамир. Метекар жуваз такуна, вун масадан сивяй рахамир. Нубатсуз тахсир чӀугуна, ахмакьдан патай рахамир. Дар рекьерай къула-къула, фимир, чӀур жеда ви кӀвалах. Чир тавуна гьахъни нагьахъ, гаф пара кӀевяй рахамир. Зур-зур ийизна ви гъилер, ажуздаз экъисиз вилер. Туна чанда пара хъилер, юлдашдив мидяй рахамир. Вич жеда са кесиб лезги, адакай вун жемир муьскуь. Ай Сулейман Стальский, вунни акӀ завай рахамир. Кьвед лагьай В классдин ученикар, шиир СтӀал Сулейман «Чаз герек туш». Кьамир на девлетлу къавум, на зун адаз гумир, буба. Чаз герек туш куьгьне залум, вуна зи рикӀ кумир, буба. Дуст лугьуз кьуна за ваз, мукьвад кьамир вуна кулак. Къиметдихъди веледдин як гана пул немир, буба. Ваз минет хьуй, вун заз килиг, кутамир залумдин гъилик. Якъин чир хьухь, ахьтин гъуьлуьк ракъурдай са уьмуьр, буба. Терг ая на куьгьне къайда, а гафарикай авач файда. Рагъид заз са кесиб гада, ша вун дили жемир, буба. Сулейман, атаран къелем, ийиз тамир вуна верем, 15 йисни хьанвач бегьем ви рушан уьмуьр, буба. Пуд лагьай А класс, Эмирханова Зулейха. Шиир «Ажеб хъсан затӀ я мектеб». Ажеб хъсан затӀ я мектеб, гьанихъ галаз зи вил, диде, илим кӀелун я зи мектеб, яз тамир зун сефил, диде. Итимарин фен курсар, аялри юкъуз тарсар, гьана ава жегьил цуцар, ханва вун гъафил, диде. Захъ гала гукӀвадай рушар, гьана авачни зи юлдашар, инсанри вилиз жеда ухшар, велед хьунухь табдил, диде. Сулейман халу, ви бейтер гумир на заз икьван дердер, туш ви акьул тӀимил, диде. Пуд лагьай А класс, Эфендиев Нариман. СтӀал Сулейман. Шиир «Гьар шаирдин вичин буржи». Гьар шаирдин вичин буржи. Дуьз гафар жагъурна кӀанда, юлдашарин чӀехи-гъвечӀи бейтерал юзурна кӀанда. Мезни кӀанда чиз рахадай, гьам векил жен жуван патай. Гьар са кардив вичи кьадай чӀалар гьакӀ туькӀуьрна кӀанда. Метлеб гзаф, гафар куьруь, михьибур жен ири-ири. Гъавурда юлдашар вири твадай гьакӀ фикирна кӀанда. Жув хъсан гъавурда гьатиз, дуьньядикай са затӀ кьатӀиз, лазим гафар жува кӀватӀиз, усалбур чукӀурна кӀанда. Гагь жеда лап четин гьалар, и шаирриз кӀеви тӀалар, жуваз герек тир а чӀалар сад-садак кукӀурна кӀанда. Са зерре кьван айиб, хата титан герек жуван пата. Заманада вуч аватӀа, ахтармишиз чирна кӀанда. СтӀал Сулеймана килиг, авай гаф тавун я чуьнуьх. Гьар шаирди вичин ишигъ экв гуз гьакӀ куькӀуьрна кӀанда. Велибекова Камила, пуд лагьай Б классдин ученица. СтӀал Сулейманан шиир «Вечрен къимет 5 миллион». Вечрен къимет 5 миллион лугьуз чаз гужар хьана хьи, шумуд бендед ахъвай пиян, акьулдиз нашар хьана хьи. Йикъа садаз гуз ихтияр, шумуда чаз яда цӀаяр, яраз тумар, кьур таяр, чӀуру кӀмердишар хьана хьи. Чинеругдихъ галтугиз нуькӀ, гагь цуькведал хъуьреда цуькӀ. Фагьумна за са бязи сикӀ, асландиз ухшар хьана хьи. Гьар са чакъал хьана пехъи, месэлаяр ийиз яргъи, хъуьрен хамунални векъи, жанавурдин чӀар хьана хьи. Чир жезмач явак я сев, чаз чизмач фидай кӀев. Гьар кьифрекай хьана са дев, филдивди къаншар хьана хьи. Гила чид кефери лугьуз, эвелдай лифери лугьуз, бахтавар къар фери лугьуз, пехъерин лужар хьана хьи. Дуьньяд крар гъейри жуьре, аслан саймиш тийиз хъуьре, иеси кьей кьеред-чӀере, вакни кишмишар хьана хьи. Гьар са бенде вичин кӀвалал, дуьз аламач итимвилал, къара тикен цацун валал, недай емишар хьана хьи. Шумуд лугьун, шумуд затан, шумуд айгьамдалди гатан, эсилдай яз лам гьамадан, кӀвен кӀалай крчар хьана хьи. КцӀин гурцӀул кьуна хурал, гьич мумкин яни фин ахварал, иеси кьей кьурай тарал, хъуьтӀуьз машмашар хьана хьи. Заманадин деринда яз, фикир ая гьарда жуваз, СтӀал шаир Сулейманаз зурба тешвишар хьана хьи. Кьуд лагьай А класс, СтӀал Сулейман, Куьредин цӀерид хуьр. Байкъуш хьайи хенжел геле, ажеб агьузар чка я, гьич гъенек кими жеч кӀвале, гьамиша азар чка я. ВацӀун и пад я мамрачар, циф алай физ жеда гужар, гьана къекъвез ветӀен лужар, ам гзаф мурдар чка я. Ахлад акун цӀеле гуьнар, тха лугьуз жед луькӀуьнар, чеб чпивди жед туькӀуьнар, лап мердин азар чка я. Магьмудан хуьр алакьунтӀал, масадан багьудди жеч кӀватӀал, гьич четамай тач чуьмягъ атӀал, лап гефи къумбар чка я. Адан вини саленар, як це лугьун некьуьнар, гьар кӀунтӀалай ийиз ванар, гьахьтин гирифтар чка я. Адалай и пад я барбарар, вацӀун кьилин кьуна къарар, гьар патахъай тавни тарар, халис ам вакӀа чка я. Хизанди кье ина гьикӀай, лугьун кими жеч чпикай, са кас алтӀна зал испикай, ам кьуру фурсар чка я. Адалай пад я цӀарахар, са пад дере, са пад чархар, кьежей юкъуз тим жеда ярхар, рекьер-хуьлер дар чка я. Сада садаз иман тегъиз, мумкин я гуч ваз гаф куьтягьиз, са къуз фена зун гъетягъиз, фитнедиз пайгар чка я. Ахпа маз агъа къартасар, ишлемишдайбур я яцар, кӀвалахдайбур папар-сусар, кӀандай кьван бизар чка я. Гьар къекъвез кьушун-кьушун, гьафтедин къуз жез алтӀушун, алишвериш гунун къачун, Кьасумхуьр базар чка я. Ахпа маз агъа рагъар, кишфиз хкагьна чирагъар, чувудри ийиз гьараяр, ам чакъар-пакъар чка я. КӀватӀ хьана стхаяр-вахар, базардиз физ гьич жеч ахвар, Алид хуьрел куьз папахар, гьар маса дустар чка я. Са кас ана заз ийидай, гафуна амал тийидай, абур кьуна закӀ ийидай, гьахьтин бейхабар чка я. Гьелбет я жед мулкуниз дар, ам заз чидач авай кьадар, гена пис туш ал кьадар, илим гьам тарсар чка я. Куь хуьруьнни рахатзавай, жузадай гавун гьинавай, кьил кьунукь я гьа гьадавай, гьахьтин дилавар чка я. Ахпа маз дибуд СтӀалар, гьар кӀвале жез цӀуд аялар, пис туш, дерин я хиялар, гена арифдар чка я. Кьуд лагьай Б классдин ученица Эмирбекова Марьям. СтӀал Сулейманан шиир «Назани». КӀватӀ жерид я гьар са миллет, чи мектебдин кӀвал, Назани, на дидедиз ая минет, вунани ая кӀел, Назани. КӀвачер яру гьар вили лиф, авам яз амукьиз гьайиф, герек я гьакӀ кесиб синиф, илимдин кӀвенкӀвел, Назани. Чир жеда ваз пара затӀар, газетризни кхьиз устӀар, кутур жуван хъуьчӀуьк дафтар, кар тахьуй энгел Назани. Фагьум, фикир кӀанда герек, кьве вилизни аквада экв, вун мектебдиз алад зирек, чка яхъ эвел, Назани. Къачу карандашни кагъаз, илимдивай жемир яргъаз, нагъв гай тарсар жува-жуваз, хкваш ви рикӀел, Назани. СтӀал Сулейманан гевил, гьелбет, адан фикир я гьуьл, тарс гузвай инсандин вил алаз тамир квел, Назани. Гьуьрметлу муаллимар, гьуьрметлу диде-бубаяр, балаяр чи. Чи директор Жабраил Агамирзоевича лагьайвал, къе чна конкурс кьиле тухузва СтӀал Сулейманан юбилейдиз, юбилейдин къаршидиз. Квез чиз вирида, цӀи 155 йис жезвайди чи СтӀал Сулейманан. Чухсагъул чи муаллимриз, чи балайриз зегьмет чӀугуна, къе ихьтин конкурс чаз къалурна ва кьиле тухвайди. Лагьана кӀанда, зегьмет еке тир, аялрал кӀвалахунни еке тир. Гьаниз килигна хьиз чна ихьтин нетижаяр кьуна чи къенин акъажунра. Пуд лагьай чка къенин чи конкурсда СтӀал Сулейманан 155 йисан юбилейдиз къейдна, кьунва чаз кьуд лагьай А классда. 57 балл хьана. Баракрай, хъсан агалкьунар хьуй, гила инал акъвазва. Кьвед лагьай чка чаз хьанва пуд лагьай А классдиз, 58 балл хьанва. Баракрай, агалкьунар хьуй. Ва сад лагьай чка хьанва чаз кьвед лагьай А классдиз, 20 балл хьанва. Мубаракрай, виридаз агалкьунар хьуй. Баракрай.